Merhabalar, ben Servet Temel. Bugün doğal öksürük şurubunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu yapmadaki amacım piyasada bulunan hazır öksürük şuruplarının içerisinde kimyasal maddelerin bulunması ve bazı öksürükleri de kısa sürede geçirmediğini tespit ettim. Aynı zamanda şu an benim kızım var 4,5 yaşında, o da öksürüyor, ben de öksürüyorum. Bir de Covid sonrası öksürük çok olduğu için bunların etkisini daha da azaltacağını düşündüğüm için böyle bir öksürük şurubu yapmaya karar verdim. Ve internette yapmış olduğum araştırmalar sonucu da bu malzemelere eriştim. Malzemelerimize bakacak olursak 1 adet orta boy kuru soğan, 1 diş sarımsak, 1 limon suyu, 1 tatlı kaşığı tarçın. Bu soğanın tadının kötü olmasını, kokmasını engellemek için aroma verici olarak kullanılıyor tarçın. Yarım tatlı kaşığı toz zencefil, 3 çorba kaşığı bal, 1 su bardağı kaynamış su, 1 adet kavanoz bulunması gerekiyor. Not olarak da zencefilin çocuklarda etkisi yüksek olduğu için 2 yaş altı çocuklarda kullanılması önerilmiyor. Aynı zamanda 2 yaş üzeri çocuklara sabah akşam birer yemek kaşığı vererek de şurup olarak kullanılabiliyor. Bu şekilde bir araştırma yaptım. Ben de ilk defa yapacağım ve bu malzemeyi test edeceğim. Çünkü kimyasal maddeye karşı olumlu bakmıyorum. Şöyle malzemelerimizi gösterecek olursak hazırlamış olduğumuz bir tane soğanımız ve sarımsağımız. Bunlar zaten antibiyotik özellikle biliyorsunuz. Balımız var, süzme balımız, toz zencefilimiz ve tarçınımız var burada toz halinde. Bunları karıştırarak doğal bir öksürük şurubu yapacağız. Doğramış olduğumuz soğan ve sarımsağımızı bu şekilde bir kase içerisine alıyoruz. Ayrıca ek bir bilgi vermek gerekirse soğanı doğrarken elinize eldiven takarsanız hem soğan ve sarımsağın elinize geçtiği kokusu azalır hem de daha hijyenik bir karışım hazırlamış olursunuz. Daha sonra kaynatmış olduğumuz bir bardak kaynar suyu, şurada görmüş olduğumuz kaynar suyu karışım içerisine dökeceğiz. Kaynatmış olduğumuz bir bardak suyu karışım içerisine dökerek soğuyana kadar bekleyeceğiz. Daha sonra bu soğan ve sarımsağın suyunu süzeceğiz ve suyunu bir kavanoza koyarak içerisine diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Birazdan bu konuları anlatacağım. Soğan ve sarımsak karışımının üzerine bir bardak kaynamış suyu eklemiştik ve soğuyana kadar bekledik. Daha sonra süzdük. Bu şekilde kavanozun içerisine doldurduk. Böyle gördüğünüz gibi bir bardak kadar. Daha sonra burada limon suyunu karışım içerisine döküyoruz. Daha sonra yarım tatlı kaşığı zencefil alıyoruz. Şöyle. Bunu döküyoruz. 1 tatlı kaşığı tarçın, soğanın kokusunu engellemek için. Tek elde biraz zor oluyor bu iş. Evet, 1 tatlı kaşığı tarçın. Daha sonra en önemli yerimize geldik. 3 yemek kaşığı bal, süzme bal. Hakiki olursa daha iyi olur. Marketlerdeki ballar genelde orijinal değil. Bu balımızı da buraya ekleyeceğiz. Evet, görmüş olduğumuz gibi karışımımızı kavanozumuza koyduk. Ağzını güzelce kapattık. Sonra çalkaladık iyice. Bu köpürdü. Çok güzel bir şekilde çalkalayacağız bu şekilde. Daha sonra karışımın birbirine kaynaşması için yarım saat bekleteceğiz. Ondan sonra da şurup olarak kullanacağız. Burada kullanmış olduğumuz malzemeleri tekrar edecek olursak bunlar doğal malzemeler. Kuru soğan, biliyorsunuz doğal soğanın özelliği var. Sarımsak antibiyotik özelliği var. Limon aynı şekilde C vitamini var içerisinde. Tarçın soğanın kötü kokusunu engelliyor demiştik. Yani kokusunu azaltıyor ve mis bir koku veriyor. Özellikle çocuklarda şurubun tadı çok önemli. Şurubun tadını sevmezse çocuk içmiyor. Genelde çilek, portakal tatlı oluyor. Zencefil zaten tamamen en önemli maddesi bu. Zencefil boğaz kısımlarını
iyileştiriyor. Bal olmazsa olmaz bir şey. Bu malzemelerimiz bunlar. Size ekstra bir bilgi daha vermek istiyorum. Benim kullandığım bir yöntem. Boğazımız ağrıdığında bir yemek kaşığı balın içerisine bir tatlı kaşığı toz zencefili karıştırıyoruz. Yediğimizde birkaç defa tekrar ettiğimizde bu olayı boğazımızdaki öksürük, ağrı gidiyor. Umarım sizler için yararlı olur. Ben de böyle bir araştırma yapmıştım. Sizler için paylaşmak istedim. İyi günler.